peate leppima natuke jutuga . Ma tahtsingi küsida teie käest , vot siin aastat 30 rohkem tagasi oli , harjukad tegid koopamatka siia , kas keegi teist on käinud koobastes , kes niimoodi oma pead , mitte nende valgustatud koopad , mis on kõikvõimalikes Tšehhis ja Slovakkias ja et kui palju on , ma vaatan , lähen siiapoole , nii et ma näeks ka , et kes on käinud koopamatkal . No mõned ikka on , see on kahjuks praegu ära unustatud , eks , eks siin neid ilusaid seiklusi siin tänapäeval tehakse igast väga põnevaid tihti asju . aga ma tahaks teile just soovitada ka , vot kes otsivad mingeid siukseid seiklusi , siis ühesõnaga väga lihtne on sinna minna läbi Läti ja Valgevene , kus viisa saamine ei ole probleem . ja Podolia , kui te kujutate kaarti ette , Ukraina , Põhja-Ukraina seal Lvovi kandis , Dnestri kanjonites on väga kihvtid koopad . tollel ajal sinna korraldati , seal sai , andis täitsa kategooriamatku teha , noh , siin eakamad kolleegid teavad , mis asi on kategooriamatk , aga ütleme , koobastes käib see kategooria andmine sõltuvalt sellest , et kas sa lähed lihtsalt niimoodi käed taskus jalutad või tuleb natuke ronida ja natuke roomata ka  ja Ingrid palus rääkida seiklustest , vot nüüd selle seikluse loo ma saan ära rääkida . Kui te sinna satute , üks Kievlianka koobas on , mida nad ka seal soovitavad , seal ei ole enam valgustatud teid , vaid sisseminek kõigepealt tuleb umbes nagu meie Ontika kalju , paekalju seal Dnestri kanjonis , tuleb üles ronida . On üks auk , sealt lähed sisse ja edasi on niisugune lõhe . ühesõnaga , ta on ühest küljest natuke madalam  ja teisest niimoodi , et mahub isegi täitsa roomama seal niimoodi küünarnukkide ja põlvede peal . ja ta on kergelt allamäge . ja äkki läheb kellelgi vaja tulevikus , mis siis teha ? aga vot minu isiklik kogemus , nagu näete , ma olen niisugune piisavalt kogukas ja seal juba algul instruktorid irvitasid , et noh , et seda meest ei saa esimesena lasta , et jääb kinni selle , et siis ei saa teised koopasse . mõtlesin , et kui ma viimasena lähen , siis on veel hullem , et siis ei saa teie kõik välja , ülejäänud välja enam . no nüüd point oli selles , et vaata , näete , alla mäge tuli minna ja ta oli vasakule ka kaldu , selline V-tähe kujuline . ja mina oma massiga seal vajusin , mitte ei läinud ülemalt seda siit , vaid läksin sinna , vajusin sinna kitsamasse . ja tõesti lõpuks oli nii juba , et tahtis mu ilusa nina eest ära nühkida need nukid . õieti ma läksin selili , siis on parem niimoodi küünarnukkida ja niimoodi , ühesõnaga imbusin seal alla mäge , vajusin liiga vasakule . jäin kinni , vaatasin , et rohkem enam ei mahu . pea ees läksid ikka ? pea ees , jaa . nojah , ja siis instruktor oli seal all , küsib , et kas toodame teele ees ja ma seletasin ära , et no näed , et ei mahu hästi . no proovi ikka , no ma siis proovisin , et proovi tagasi ja mine tee natuke kõrgemalt . ma hakkasin tagasi minna , teate , Sturma tuli püksist välja ja moodustas üks väikse rulli , vot see on see klassikaline kinnijäämise variant inimestel koobastesse . et siis sa tõesti takerdud oma riietesse nii-öelda . no küsin , et mis ma nüüd pean tegema , kas tohid eelata , see ütles , et väga ilusti , no vene keeles vist saavad kõik aru , eks ole , et lesiis pakoinu paka hudeies , tagda võlje siis . väga hea soovitus . aga kuidas ma siis välja pääsesin , et praegu ma olen siin ja hiljem veel paljudes koobadest end ära ei peletanud . tähendab , milles point oli , ma vajusin siia vasakule . ta ütles , et mine ülespoole , ma mõtlesin , et ma pean tagurpidi üles minema siia , jalad ees , ühesõnaga sinna , kus ma väljapääsu peale tulen , vot sellega ma jäingi kinni . aga tuli liikuda , saab otse edasi-tagasi ja külje peale ka . lõpuks ma sain asjast aru , nihkusin või niimoodi ülespoole ja siis imbusin sellest välja ja kõik . nii et selline asi võib teinekord juhtuda koopamatkamises . teine väike nali , mis minu lemmiknali oli seal , hiljem ma käisin seal ise palju seal , iga kevade said ju siin sõidetud . tähendab , point oli selles , et seal ühes kohas on mitu korrust ja tuleb niisuguse püstloodis alpinism , tagurpidi nagu öeldakse , eks ole . seal oli nii , et tuli alumisele korrusele minna , sai ilusti väga hea ronida , ühest küljest toetad ennast ja niimoodi kahel pool nagu kamina ronimine , kes teavad mägironimise raamatutest . no vot ,
Ja nüüd point oli selles, et mina laisk inimene nagu ma olen, seal all kõige alumisel korrusel oli üks sõike galerii, umbes, et lähed üks 50 meetrit sinna poole, seal on, on vasakule, siis uuesti vasakule ja tuled siit välja tagasi, saatud samasse kohta. Ja mina siis seal viimane üks 3-4 meetrit oli ronida vaja alla, istusin sinna augu serva peale, ütles, et minge siit alla. Sinna alla ja võt sealt alt nüüd lähete nii, nii ja nii ja tulete siia tagasi ja tulete ja siis näeme välja koos. Ja omal lasin muidugi otsmiku lambi kustutasin ka ära, et patareisid kokku hoida. No ja siis point oli selles, ühesõnaga, et nemad tegid selle ringi võrdemisi kähku ära ja nüüd minu all siin arutavad, kuule siin me oleme olnud juba. Kus kurat see väljapääs on? Võt selle peale inimene ei tule. Et teate küll, otsmiku lambid on ju tavaliselt suunatud jalga alla, eks ole. Et vaadata üles. Mina istun siin serva peal, jalad rippuvad alla ja pidasin peenikest naeru ja öelnud ka, vaatasin, kuidas nad on. Kolm tiiru tegid ära. Tekis väike paanika juba, et kus kurat see käis on, tead ühesõnaga. Et kus siit välja saab. Nii et võt selline väike vimka koht oli seal ka, sellega mul meeldis ka rahvast natukene vaadata, et kuidas reageerivad. Mõned hakkasid ikka tõsiselt pabistama ja seda. Ja, aga keegi ei taipa, et ülesse vaadata, et ühesõnaga, et välja pääs peab sinna olema. Võt kahjuks mul oli hea pildi, et ma panin nad paika, aga nii nagu need kõrramuse arvutid tänapäeval on, need viskavad neid oma mingi loogika järgi, paigutavad ümber. Ja praegu ma igatahes enam selle flashi pealt ei leidnud. Et väga vabandan, nii et nii palju. Aa, siis veel, mis ma tahan öelda. Oli mul ka neli pilti pantud. Võt Eestis küsiti ka, et, no, et kus Eestis saab koopamatkast. No vanasti sai käia Piusas. Aga see on nüüd kiirte tõttu väga suletud kõnt. Ja ma tean, et sinna kuust sinna sisse pääseb ka. Need tavased avad panti kinni, aga seal on kohati on niimoodi sisse varingud. Võibolla, kes on ajakirjandust tõsisemalt jälginud või viimasel ajal Ida-Virumaal maa variseb sisse jällegi on põllupal tekkinud sellised ümmargused augud. Võt sellised käikude ristumised nagu seen on, ega Ingrid ilma asjata ei öelnud. Siin on muidugi, nagu te näete, muusiumiks tegemise ajal pantigi võimsad raudtalad ja siin varisemise ohtu ei ole. Aga ühesõnna põllupeal on sellised varingud ja nüüd julgemad mehed. Kui see lagi variseb, siis siia tekib maha selline koonus. Ja kui ülevalt nüüd selle auku servast, siis koonusest mööda laskudes pääseb nendesse käikudesse ka. Tavaliselt käiguristid just varisevad, mis on vanasti puittoestusega ja nii edasi. Ja ma olen isegi näinud YouTube'is videoid, mis on vennad teinud. Akvalangistid, see on oma ette sellised, et hullud inimesed, natuke nii nagu siin enamus, kes otsivad ka kõik võimalike kohti ja on käinud seal akvalangiga ja selles YouTube'is on mõned filmid üleval. Ja meil Imre teab ja meil kohalikud poisiksid teavad, kus siin meie metsast pääseb ka nendesse käikudesse. Muide, siin selle seina taga on praegu 1,5 meetrit vett. Käigud uppuvad pikka mööda ära, aga välja vool on siiski läbi nende lõhede ja on praegu Aidu karjääri suunas 42 meetrit on karjääri veetase merepinnast tähendab. Ja selle tõttu meie muusium on ka niimoodi enam vähem ära pääsenud, et saame kuiva hoidada praegu. Aga nüüd need käigud, vaadake, meie Eestimaa kihid on lõunasse kaldu. Need käigud lähevad niimoodi, praegu me oleme kuskil 8-12 meetrit siit maa all. Siit maa pinnani üles juurteni on kuskil 8-9 meetrit selle koha peal. Aga siit natuke lõunasse, kus meil varem kaevandus oli, seal oli 12 ka sõnaga muusium. Aga kaevurid töötsid meil lõunas 35 peal juba. Ühesõnaga, iga kilomeetriga läheb 3 meetrit sügavamaks. Ja selle tõttu ma räägin just akvalangistidest, et ega siin selles käigus, mis sinna pole läheb, võt, sealt kui te pärast hakkate ära minema, siis näete paremat kätt on ka üks keelatud käik, seal enam need lagi variseb juba ja toestus ei ole nii võimas nagu siin. Sinna ma ei soovita minna, siin on meil natuke käike veel lõuna poole ka. Aga nüüd metsast käivad poisiksed julged oma arvates, käivad maa all. Ja käivad seal algul niimoodi põlvissaadik vees või pikkade kummikutega ja kuda nad käivad seal. Ja on kuivasid käike siin ka mõnes kohas. Aga lõuna poole üldiselt on nii, et lõpuks on vesi laeni, nii et ega väga pikka matka teha ei saa, koopa matka. Aga see on üks hull ettevõtmine, ma soovitan teile küll, et ärge,
ärge kui te vähegi saate, siis ärge sinna kunagi minge. Sest et see on, ma olen näinud, ma olen varingutes käinud ise ja näinud, et see on ikka väga lame nali, kui siit praegu tuleb mingi meetri paksune paekiht ropsti alla. Ja ta on väga varinguohtlik ja siis veel käiakse mitmel pool kaevandustes, teate, maapinna nüüd teine variant on see, et poisiksed mulle just kiitsid Sillamäe külle all. Seal on eriti kihtid kaevandused, nagu te vast teate. Et läksime sisse, näitsid mulle koha ära, kus nad sisse läksid, ütlesid, et lõpupoole läks jõle pahaks õhk, et ingata oli raske. Ja et küünal kustus käest ära. Ma tükka aega mõtsin, aga teate, see on ju need vanad uraani kaevandused. Uraan lõhestub ja seal on üks tema produkte, on see rodoon. Rodoon on õhust raskem ja see vajub igal pool keldritesse ja on niimoodi ohtlik. Ja sellepärast oli küünalt, sa hoiad siin kusagil. Küünal kustus ära, aga ingata oli juba väga vastik. Need vennad käisid, ma ütlesin, et no nüüd tükki arvast vaadake, et kas läheb tiilaks või ei lähe. Kunagi Sillamäel oli ju see allopeetse juhtum, kus lapsed jäid kõik tiilaks. Nad armastasid mõningates keldrites mängimas käia. Aga keldrites seda koguneb. Aga seal Sillamäel ja siis poisid ka näitsid. Seal on teine, mul on fotod kahjuks, nüüd ei ole neid siin. Ühesõnaga on niimoodi, et nüüd kui see, kujutage ette, kui siit kukub meeter alla, siis põrandale tekib meeter 20 unik, eks ole. Niimoodi see käik poisid ütles, et siit saab kaevandusse, uraani kaevandusse, ma ütlesin, et ei saa. Ja miks ma seda väitsin, ma kunagi käisin seal pildistamas, kui Vähja Tiit võttis lahti oma selle, et kaevanduse suuta tegi mereäärte pääsu. Siis väga kihtilt, nüüd siit kukub ära, eks ole. Lõpuks see käik on juba täis seda kõike varingut. Ja saate aru, aga nüüd üleval on see tühik, on siin kõrgemal. Põrandale, ta täitab näiteks Estonia kaevandus ja lõunapoolsed kaevandused, mis on sügavamad. Need kunagi varingud maa pinnale jõuas, ta pudeneb see kohevamalt, täitab ära pikka mööda. Aga just Sillamäel seal oli selline olukord, mul on fotode peal näha, kus ütleme nüüd, näete, siin on praegu käik ja siin on käik. Aga kui see praegu alla kukub kõik, siis see käik jääb, ütleme, 3 meetrit kõrgemal. Läheb edasi, lähed selle varingu arja mööda, kui sa kusagilt saad maa alla. Ja see on eriti jõhker minek, eks ole, sest see on, ta on juba korra lampudenend ja nüüd üleval võib-olla püsib ainult puu juurtega veel. Üleval mõningad. Aidu matkale, kes toome lähevad, siis langatus alkumi juures käiab see ka ära. Et aha, siis näed, kuidas väljaspoolt maa peab ka. No nii, ma tänan, et te viitsite mind ära kuulata ja näed pilti nüüd. Küsimus, kas Soomes nüüd lähedal on ka koopaitus käia või Rootsis? Rootsis on, Gotlandil on lumelunda koobas. Külastatav piletiga ja täitsa ilusti natukene neid vorme kala ees ja muud kraami. Aga Soomes ma siuksi koopaid ei tea. Võib-olla mingid väiksed krotid on ja nii nimetatud need töösõnaga hiiukirnud, mis on kunagi jääajal tekkinud. Aga Peterburis Peleo matkajad on täiesti nõus Eesti matkajatega koostööd tegema ja viima meid siis Venema avarust matkadele. No Kunguuris ja Uraalis on täitsa kihtid jääkoopad ja on selle kipsikoopaid ka, kõik sädeleb puha. Ma ütlen, siukse kätte saadavad praegu on nii, et kas või oma autoga sõita sõnaga läbi Valgevene sinna. Aga kus ma, minu kõige vingemad mõned pildid ma panin sinna ka kahjuks. Peate uskuma, aga siin on kindlasti mõned, kes kunagi käisid Kukit tankis. See on see Afganistani piirijärne kant. Ja sinna on praegu Samarkandis, kui te, ma tean, et mõned juba teevad Samarkandiga. Samarkandi lähedal on ka üks koobas, mis on täitsa külastatav. Aga lähimad on ikkagi Podooli. Ja Podooli ja mõtlen Põhja-Uraal. Podoolias on kõige pikem optimistiitses ka üle 100 kilometri käike, nii et seal saab täitsa juba. No tegelikult Krimmis oli punane koobas. No Krimmis jah, aga no Krimmi meil on praegu natuke jällegi probleeme. Krimm on väga. Kaukaasias on, kes käivad nüüd praegu suusatamas seal Kutaisi ja selles kõrramus, mis ta on selle Borsommi kandis, siis Kutaisi lähedal on see Sataplia koopad. Nii, ma tänan.